Не? Не. Расколда. Секретность көрсөңүз, как обматывать надо. Крест на крест. Как крутишься. Асынан орап тұр. Тұрп под петра. Вот 2021 жылғы таврация. Я? Расколда, жігіттер қарқылда, таврылса. Былтыр жығып, құлатып, я? Қырылсып. Бля, сен аяғыста да, сен ұстан. Тек ана сырас қарайсыр, шурғашы ма? Бейлер кетіп салдым. Ева. Харья! Эр! Алдын аяғы бірақ кетіп қойды. Арк! Құнда қойды, құнда қойды. Басын чайқа жатырмын.